Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatong anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabaton! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tubtub saya kamatayon. Kagawan man ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, dili sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radyo. I will be here. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pang paganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap.
make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn. Salamat. Kay ginpaistar ako diri ni Minda kag Dudoy. Wow, ang animal nga karding. Sa diin ayhan siya. Kinahanglan nga makapangita ako sang bisan ano lang nga maobrahan. Mahuya ako sa ila ni Minda kag Dudoy. Hindi ako gusto nga makabati sang malain nga sugilanon sa ila. Kinahanglan nga makakita agad ako sang obra. Agad nga makabulig man sa galastuhon kag pagkaon ko diri sa balay. Kag makabakal sang bulong ko. Diyos ko. Ginagabaan na bala ko sa mga nahimo ko. Gaba na balang balatian ko nga ini. Gaba na sa akon mga sala nga nahimo. Pero hindi dapat nga makahibalo si Minda kag Tutoy sa ginabatya ko. Taguon ko ini sa ila. Miss Yolanda, may bisita ka. Gintawagan mo kuno sila nga magkanto dire. Oo, Tonyo. Ati ato sila sa dining. Panday sila sa pamahaw, Tonyo, ha? Tapuson ko lang ginahimo ko. Masunod ako. Oo, Miss Yolanda. Nagabot ng party coordinator. Nga among mas up sa party nga hiwapon dire sa mansyon. Malipay gid si Angel sa party nga ipreparar ko para sa iya. Malipay gid siya. Karon ko lang tapuson na gid ang obra ko. Kadtuan ko anay sila agud matapos na ini. Dito gid sila sa opisina ni Miss Yolanda, nagsugilaan no. Mano ay ang duhang ato sa yaman? Pasi sa palabuton nga party dir sa mansyon. Sa welcome party sang yanak. Si Angel. Bisan si Dara. Wala gid makakita kay Angel. Karon nga dalagita na ini, kitago gid siya ni Miss Yolanda sa tanan. Gamay pa si Angel sang makita ko. Kag matahom siya, bisan lapsag pa siya. Tungod matahuman ang iloy niya sin eh. Pero anay ka, sa dinayan ang matuod nga ginikana ni Angel ha. Kadumdum pa yan sila sa kay Angel, sa bata nila. Ay, ang mga tao lang matuod ho. Himuon ang tanan basta makwartahan lang. Bisan ila dugo kag unod, ila ibaligya. Pan mga wala sang konsensya nga mga tao. Wala yan sila masakitan sa ginhimo nila. Makatulog ba na yan sila sa ila ginhimo sa bata nila? Ay, sus, ay, nanuman ko man.
Nagsagad man kuya panumdum sa ila. May patinluan ko na lang gani ning salakyan. Wala man siguro kami sang lakta ni Miss Yolanda. Miss Yolanda, nagkakatulog na siya. Ay, amo ba na? Di pa na pa siya tulog, ah. Oo. Ano ba, kaging kapoy sa ila swimming, Miss Yolanda eh. Tingala ko man. Miss, 2 days na lang bakasyon na ni Angel. Nakahanda ng plane ticket ninyo. Oh, matuod, Miss? Oo, Mimi. Gani, i-ready mga dalalo ninyo, ha? Mapauli ka mo next week. Kag nahitlaw na ako sa prinsesa ko. Yes, Miss. Ready ko na ang dalalo namon. Mimi, halungi gidang ako na naka. Yes, Miss Yolanda. Hindi ka magkabala ka. Ginabantayan ko gid siya sa maayo. Salamat kid Mimi. I-send ko na lang ang plane ticket nyo. Yes, Miss. Ihag na lang ako. Kag ikis ako kay Angel. Miss ko na siya. Yes, Miss. Sige. Manog lang ako nila karon ha. Istoryahon ko siya. Yes, Miss. Hambalon ko siya karon pagbugtaw niya nga nanawag ka. Okay. Bye, Mimi. Bye, Miss. Ay, makapauli na kami. Oh, dugay man kag nakapauli ako. Daw sobra pa nga nag-abroad ako. Hama ka? 15 years nga wala ko makita ang pamilya ko sang personal. Pero okay lang. Wala man ginapabayaan ni Miss Yolanda ang kinanglanon sa pamilya ko. Ilabi na gid siya nga naggastos ang pag-eskwela sa mangod ko. Oh, bless ako. Tungod si Miss Yolanda ang amo ko. Kag-bless man ako tungod sa pagkabuot sang alaga ko. Kagpalangka ko gid si Angel. Special siya para sa amo ni Miss Yolanda. Sa Saturday na ang welcome party sa second cousin. Yes. Gani kinahanglan nga matahom ka sa party. Ay, Mami, wala akong suksukon sa party. Baklan ko ikaw sang isuksok mo sa amo nga party. Matuod, Mom? Of course. Kinahanglan nga hindi ka mapiyari sa katahom sang pakaduha mo. Nakita mo na si Angel, Mom? Wala pa. Ay, mas matahong siguro siya sa sakon, Mami. No. Mas matahom ka sa iya. I know, tungod. Nakasunod ka sa katahom ko. Si Yolanda, nagtahom lang ina tungod madamo siya sang kwarta. Makasarang siya magparitoki sang itsura niya. Pero sang una, udang ina si Yolanda. Udang, kagmalaw ay. Doktor Pinoy. Health Watch. Kun amo, wala ka pagalit makabati sang acute coronary syndrome. Pero ang heart attack ya o kun ang unstable angina, nakabati ka? Ini nga mga conditions pareho sang acute coronary syndrome.
make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Tuod ka, Minda. Nagapangita sila sang kabulig sa sulod sang balay. Ay, oo. Ay, nagapangita to si Inday Ivy sang magaling ko bala mo. Ay, amot kong kakita na siya, ah. Ay, kung amo sina, pati gayon ako bidito. Sigurado nga, maubra ka bilang timbang sa balay na? Oo, gani. Ay, Hindi na ko yung magpili, ah. Kinahanglan nga makaobra ako. ay, di ko na mo sa nakbuwas, updan ta ka sa ila. Sige, Aida. Kabay pa nga, wala pa sila makakita sang kabulig. Kung hindi ka to kasurod sa ila, mangita to sang iba nga maubrahan mo, Damo mo rin kapangita sang kabulig nang, Tistingan tayo na dito sa ama mo sa una, Pasi pa lang kung makasulod ako. Ati, buwas, sapon ta tumakad to. Mayo kay wala na nagalakat si Inday Ivy kung Sabado. Di, sige, Aragay. Ba? Ay, nang? Ay, naano ka? Ay, kakuriit ka, haw? Ano ang masakit? Ako, gulpi lang nagsakit ang tiyan ko. Mapasiar anay ko, Minda. Ay, may bulong ko na sa sakit yan na. Gusto mo? Oo, dali lang. Mapasiar ko, anay. Sige, sige. Diyos ko, ara naman. Kasakit naman sa puson ko. Diyos ko, Ginoo ko. Kasakit kaayo. Nung ginalihap sa sulod. Diyos ko, buliki ako. Buliki ako. Kasakit. Jesus, kayo na pa sa sias ng Aida. Gapon sa kagwahaw. Nagkutoy siguro tiyan niya ay. Bas isa sudaan namon utan kay ina. Walaton ko na lang siya makagwa. Ipatumar ko ni siyang bulong sa sakit sang tiyan. Ay, updan ko siya ba sa ila ni Inday Ivy. Magkaobra tani siya dito ba? Kabay pa nga, wala pa sila makakita sang maid. May, katugay ka ng Aida man. Nang? Nang? Okay ka lang da? Okay lang ako, Minda. Dali lang. Ay, Nang, pagwa mo na tumaranin dahil ng bulong sa sakit sa tiyan, ho? Ay, wala ka guro, natunawan. Buisit. Wala gi ko kakita kwarta ba? Wala din ang mga amigo ko. Sa di ko ni mangita man, wala gi ko di kwarta. Inuplitin na lang kayo na ginurambos kilala ko. Ay, buisit kita, di mahalas maning adlaw man. Sa di ko ni mangita man, nagkahilab ng tiyan ko. Ay, may pa siguro masulod ko sa mula. Mas masugata ko sa kilala ko bla. Madiskartihan ko nga magkaulam sa kwarta. Masulog ko sa mula. Baw, buiset ng mga buhay ni ngakon. Kaya na pang libot-libot ko. Wala ko di kilala. Ay ginagutom ko palimao sa mga pagkaon sa sulod sa mula. Wala mo ko sa kwarta nga ibakal. Maprupong ko di ba na sa bench. Pabugla-bugla ko diyan ay. Huy, kabugnaw ba? Ayan ay ka. Ang babae ngayon ako. Ang nagpasulod sa department store. Napangilala ko na siya. Sa din ko na gani siya nakita man. Ato na ito na. Nagsulod na siya sa department store. Ay, husto. Nadumduman ko.
Siyang babae nga niyang kliyente ni Aida, si Miss Yolanda Javier. Oy, hindi may mo nga magsalako siya, gid. Bisa medyo may edad na siya tulukon, pero guwapa gihapon siya. Kag hindi ko malipatan ang itsura niya. Ano abi kung huraton ko siya nga makagwa dira sa department store? Madumduman pa yan niya ako? Huraton ko ni siya. Dako na sigurong anak namo ni Ayday, daligita na guro. Hulaton ko ni siya nga magwa. Maayo kay may tricycle pasulod diri sa subdivision, Minda. Aho, may ara na diya. Amo na di ang balay sang ginaubrahan ko sang una. Amo na ni. Ara dayan ang ama mo sang una. Dali lang kay mabaser ko bala. Ay, kabay pang ara lang si Inday Ivy. Minda, may babae nga nagapakadto diri, oh. Ang ilay na bandira. Oy, ano tani? Ay, Ning Luling! Oy. Kuya ko ninang si Aida. Ara na si Daibe. Ay, ari man. May kinanglan kami tanin sa iya. Ay, sige, ari siya. Madali lang, kay abrihan ko ang cake, ha? Masunod ka bilang kabulig sa balay? Oo, tani, madam. Kung sa bagay, kinahanglan ko matod ang kabulig sa balay. Naghalin ang kabulig ko eh. Ati, batunon mo ko, madam? Hindi ka kawkawan? Hindi, madam. Wala ko isang record nga nagapangawkaw ko. Ay, bayaw ko na siya, madam. Kilala ko ginasaya. Ikaw, Minda, ha? Pasi balahaw? Budlay na. Pero bibla kami wala diri sa balay. Madam, makasali ka sa akon. Hindi ako malain nga tao. Kinahanglan ko gitsugong obra, madam. Batuna na lang ko ay. Bisan ano nga obra. Obrahon ko. All around, madam. Batuna lang ako.
can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa aton matahom kag makatalando kasing nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. Ginsulat ni Annalie Mirabel. Produksyon sang Aksyon Radyo. My life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Aksyon Radio!